saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩweethĩwa na kĩthaitho kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũthingĩlĩĩla ũtongoi wa President Ruto nĩ mũthũku, ayenda mũika kwosa kura kũvĩndũa ũtongoi. Ruto kũvũthĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti, aiweta mendee na kwasya Akenya. Ndalili sya mũaanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kũkũsĩĩwa ĩtina wa Matiang'i kwoneka te ũthokw'a mbũmbanonĩ nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na alimũ maitanĩa mũthenya woo ũmũnthĩ nĩmenda kũtw'ĩĩkwa nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩyĩũngama na ũlũmu nginya 2027? Yĩĩ kana aiee, kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkalĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũtavye kana we nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩyĩũngama na ũlũmu nginya 2027. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwavũthĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti, aiweta ta ikwetye ũteti wa kwasya Akenya. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Meru, Ruto nĩwenda mũika kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kũkũna kura na kwĩvathana na ateti ala mambĩĩsye siasa kwĩta na ayenda atongoi kũkwatany'a kana kũkwata wĩa wa kũthũkũma ene nthĩ ala mamasakũie. Caleb Kyalo na maũvoo. Mawĩa maku nĩmo makaũtetea, nĩ ũneeni wake President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ ũthaithinĩ kanisanĩ wa Independent Pentecostal Church of Africa kũya Igembe Central nĩ kaunti ya Meru. Ruto nĩwathingĩla kana twĩ tene kũtwaĩĩsya ũteti na ve vata kwamba ũthũkũma mwene nthĩ na ainengwa ũthei wa kũsakũa ndongoi ĩla ũkwenda ĩvinda yavika kwĩanana na ũndũ ũthũkũmĩtwe. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, kura ni 2027, si ndio? Hapa katikati, 2025, 2026, tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Tupange mambo ya barabara, tujenge hawa watu. Tupange mambo ya stima, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostel, tuunganishe stima, tupange ile kazi ambayo itabadilisha Kenya. Halafu baadaye tutafanya uchaguzi kulingana na kazi mtu amefanya. Ama namna gani, watu wa Meru? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Mtu anachaguliwa kwa sababu anatoka kanisa fulani ama anatoka jamii fulani? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama mnasemaje, watu wa Meru? Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Nĩwonekana kũvũa ngalĩko ya ũlei kwa kwasya kana maina agenda ona yĩva ya maendeeo, na kwenda mũika ũyosa kula wĩvathane na ndongoi ila ikwetye yĩ siasa ũtukũ na mũthenya. Wale watu wanatupigia makelele mingi, nikijaribu kuwasikiza ile wanasema, hakuna, hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu, mko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. O ta ũu nĩwaasya kana kũkosekana kwa ndongoi syĩ na ndoto nzeo kwa nthĩ ĩno nĩkw'o kũmĩtũngĩte na ĩtina kĩ-maendeeo. Tutoe Kenya kutoka ile third world ya watu maskini, tupeleke Kenya first world, mahali nchi kama Korea, mahali nchi kama Singapore ziko, na walianza kama vile tukiwa pamoja 1963. Hapa katikati, sisi kama viongozi ndio tumeharibu nchi na siasa duni ya chuki na ukabila na migawanyiko na maono fupi na maono ambayo hayana maana. We need to raise our game as the people of Kenya. Ndongoi sya Meru, evo Gavana Mutuma na mũyumbe Mpuru Aburi, nĩmakũnĩa ndeve President na kũmwatha kũmũkwata mbau mwaka wa 2027. Hata sisi, Your Excellency, when you be need, and I know the need that you'll have in 2027 and beginning today, ni need ya support, political support. Tutakupea kura hapa Meru, tunasema rais wetu ni tu. Ile kazi imefanya Tigania East ya barabara Mikindori Kunati Katithine Road inaendelea. Market ya Mikindori inaendelea. Affordable houses zinaenda kuanza. KMTC ya Muthara inaenda kuanza. Mimi nasema two term kwa sababu ya kazi ile ambayo umefanyia watu wa Meru community. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ũlũmu wa ngwatanĩo ya ũlei ya United Opposition oyu wĩ kĩthiminĩ ĩtina wa mawonany'o ma tene ma mũtilĩkangano wa ndũũ ya ateti ma ũlei kwambĩĩa kwĩyumĩlya ũtheinĩ syumwa ilĩ kuma ũmwe woo, Doctor Fred Matiang'i, eekonia na ĩkomano ya Jubilee. Yu ndethĩĩtwe aithokw'a mbũmbanonĩ sya ũlei ndambũkanĩ syoo syĩ kĩvathũkany'o sya ũteti, na ngimano sya kĩtaanĩ nĩsyambĩĩe ũkũsĩĩwa. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Harambee! Kwa ĩvinda yu ũlei nthĩnĩ wa United Opposition wĩthĩĩtwe ũyĩkũna kĩthũi nũkwatene na vaina mwanya ona ũmwe wa mwanĩko ĩla me syathĩnĩ kĩvathũkany'o syoo sya kĩũteti. This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. Watu ya Busia, tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisema ni Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisema ni Martha Karua mtaunga yeye mkono? Na wakisema ni Riggy G? Eh? Na kyumwa kĩmwe ĩtina wa kyama kya Jubilee kũtwaĩĩsya ũmbano woo wa amemba ma NDC, na ũmwe wa ateti nthĩnĩ wa United Opposition, Daktari Fred Matiang'i, kũvika kyathĩnĩ kĩĩ, yu nzukũ sya ngimano na mũtilĩkangano ũleinĩ nĩsyambĩĩie kwĩyumĩlya katĩkatĩ wa Matiang'i na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, ũla kwa savalĩ kauta wĩthĩĩtwe ũilũmĩlĩĩlya mwanya wa Jubilee ũleinĩ wĩ na ĩvango ĩvuku. Mbee kya kũmakya nĩ kana ateti onthe ma United Opposition mayaavika ĩkomanonĩ yĩĩ ya Jubilee, ateo vandũ vake masakũie kũkwatĩanĩa kyathĩnĩ kĩngĩ o ta kĩĩ na mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua. Getting elected as president is about political mobilization. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes. Fortunately, and thank God, we chose democracy, you know, and because we are a democratic environment, no leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. There is never going to be a time we will not have differences of opinion, because look at the diversity of our country. And that diversity, even political diversity, is itself actually a huge plus for us. That's why we are Kenya. That's why we are in this wonderful country. We are blessed to be here. You know, we have this country where a multiplicity of political perspectives exist. And from time to time, we will have differences of opinions, then arguments, then we will sit round the table and call each other together, speak to each other as brothers and sisters, resolve them, and identify the development challenges we have to face and do for our people. Makomanonĩ ma ũteti wa ũlei ma oyu mĩtũkĩ mathĩthĩtwe maikũnya Matiang'i nthĩnĩ, atongoi aa ma ũlei methĩĩtwe mailũmĩlĩĩlya nĩmayene nesa ĩvango ya President Ruto kũtata kũaany'a ũlei, oyu na mbee wa ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, ateo maimũnenga mwanya ũũ ona vanini. Each one of us will grow their candidature as a presidential candidate, but at the end of the day, we will subordinate our ambitions for the interests of Kenyans. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi Masai mko tayari? Wangapi wako tayari kupeleka Ruto nyumbani? Kwa syĩko syĩ wandanĩ, silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩithooa ateti kĩvathũkany'o ma syama sya ũlei no kana maikekũny'e na kula ii nini syũkĩte. Kwa ngelekany'o, kyama kya DCP oyu nĩkyaĩtye okiti elĩ makyo mokonĩ ma UDA, ĩtina wa silikalĩ kũmevaasya mevetangane na ũteti wa ũlei. We had a very strong candidate in Banisa who was going to be the next member of parliament. William Ruto summoned him and threatened him, intimidated him, and forced him to withdraw from the race. And we said it's okay. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ũteti wa kũmwĩvaasya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, no kana alike ĩtalũnĩ ya broad-based no ũendee. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, atongoesye mwalĩ ũũ nũwetie silikalĩ nĩyendeesye nzĩa syonthe itonyekana kũĩkĩĩthya Kalonzo nĩwalika silikalĩnĩ na kũkwatĩanĩa na President Ruto oyu na nginya ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ. Hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I've not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa. Niendelee, nisiendelee? Yeah, naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi. Na yeye ni mtu muungwana. He's a good man, decent man. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu. Yeye ni wakili kama mimi. Yeye ni msomi. Yeye ni mtu organized. Yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli? Akuja tupangane namna hii, namna hii. Kwa sababu mimi na yeye hakuna tofauti. Iko tofauti yangu na nyinyi? Iko tofauti ya hapa na pale? Si sisi yote ni dunia moja? Si sisi ni watu moja? We are one community. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mikono juu. Nthĩ ya Kenya ĩkwatĩanĩa na nthĩ ila ingĩ kũtanĩa mũthenya wa alimũ, ve na vata mũnene wa silikalĩ kũendeea na kũmatw'ĩĩka na kũmokĩlya alimũ kĩũkwati nĩ kana kwĩkĩĩthya maũndũ ma kĩsomo nĩ maĩla. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwa maovisa kĩvathũkany'o ma maũndũ ma kĩsomo Ũkamba wa Mwalala maelesya mavata onthe ma alimũ nĩmaĩlĩte kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Maovisa maineenea vaa maovisinĩ ma Kenya Connect ala me Mwala nĩmaelesya kana alimũ nĩmaĩlĩte kũendeea na ũtw'ĩkwa nĩ kenda waĩlu wa kĩsomo ũendee na ũkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. The child sits at the center of our work, and we know that without empowering the teacher, then we are not able to empower the child. So today we are celebrating the work, the outstanding work that the teachers in our partner schools and across the country, around the globe, are doing to empower children, because teachers are key and critical. We believe that once we empower the teacher, we are empowering the child. We believe that education is critical in changing the economic landscape of a country. So if we don't invest in education, then our future is not bright. The current challenge I see in education is that we need to provide more resources for the child to be able to thrive. We need to invest in resources, especially with the competency-based education. It needs a lot of resources, and so I call upon, you know, the stakeholders to invest a lot in capacity building the teachers, especially on areas of technology, so that they can be able to deliver 21st century learning among the learners. Alimũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya kũtuvwa na kũnewa mĩthĩnzĩo nũndũ wa wĩa ũla alimũ methĩĩtwe maithũkũma, nĩmaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũendeea na ũmakwata mbau, maikathĩĩa mũno wĩa ũla alimũ makũnaa. Any teacher, right from ECD, early childhood education, because these are the people who are modeling these learners to a point, you know, before they move to the other stage. that is primary section. So the ECD teachers have really done a lot of work, but you see, these teachers are normally paid by the county government, and I think we as the commission, we really help them by monitoring what they normally do, because they need to go as per. Ambazo tunazopitia kama sisi walimu wakati huu ambapo CBE iko in progress, lack of resources in the schools. Unapata CBE, it's much to learner doing. We need resources. We don't have the resources. The government does not provide the resources, and the parents are not able also to buy the resources. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa maovisi ma Kenya Connect Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ, ĩndĩ tũtambĩte ũkunda kĩw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũtavye kana nũkwona ngwatanĩo ya ũlei ĩyũngama na ũlũmu nginya 2027. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, nyie nĩona vomwe na vaiĩtwe mpaka 2027, nũndũ nĩmaemie ũlika silikalĩnĩ tene. Nĩ Kaloki Nzangi kuma Kanani Butchery Athi River. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa, opposition ndĩ na thĩna ona ũmwe. Kwoou meenda mpaka mwiso. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ akasya, Philip Mũlili wa Kalawani Mbooni, ndikwona opposition maikwatana kũvika 2027 nũndũ wa kwĩyenda kĩla ũmwe ethĩwe mũsumbĩ. Kwĩsĩla mũtandao witũ wa YouTube, Julius Mũtĩsya akasya, nĩ kũũngama na ũlũmu vate Matiang'i nĩ mbee nzei. Alex Kimanzi nake akasya, yĩĩ, Ruto no aendie Sugoi. Paul Wambua akasya, yĩĩ, lazima aende nyumbani. Nĩ katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkani na namba ya ũtũmani 23915. Ũtũtavye kana nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩyĩũngama na ũlũmu nginya 2027. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye tũendee na kũmanyĩthya. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 1 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeene na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, onaku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaendeea na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũnyamaasya amwe kana kũvikĩĩa kũaa angĩ, aithingĩlĩla kana ngalĩko ya ũlei nĩyĩyũmbanĩtye kũmwĩnũkya ũnyuvaninĩ mũnene wa 2027. Kalonzo ĩngĩ nĩwathuthya amũika maendee na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ĩsesonĩ ĩla yĩendeeye nĩ kana kũtetheesya ngalĩko ya ũlei kũete mawalyũku ma ũtongoi va nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Harambee! Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya wathi kĩsionĩ kya Embakasi kaũndĩnĩ ya Ilovi, Kalonzo nĩwaendee kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũnyamaasya amũika kwĩsĩla kũmateka nyala na ĩngĩ kwĩthĩwa me oae, aiweta kana nĩmaendee kwĩyũmbany'a kwĩnũkya silikalĩ ya President William Ruto. Huku tukijiandaa kuondoa wale ambao wameshindwa na kuongoza nchi na kudhibiti nchi, wale ambao wanaamini Nairobi inamilikiwa na goons, yaani hawaamini demokrasia, wanaona wakishindwa watatumia rungu na kuua watoto, kuwafuatilia kwa simu na kuwachukua na kuwaweka kwa masubaru. Washindwe wasishindwe? Wangapi wanasema wameshindwa tayari? Kalonzo eweta kana mayĩsa kũsyoka ĩtina nthĩnĩ wa nzikaĩo syoo sya kũvetanga ũtongoi ũũ na kũete ũtongoi ũngĩ mũseo vaa Kenya, vala watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtuma makambuni maingĩ mavingwa na amũika kwĩthĩwa mate mawĩanĩ. Vijana hawana kazi kwa sababu viwanda vingi vimefungwa na watu kuhamia biashara zao kupeleka Tanzania, wengine wanapeleka Uganda na kwingineko, na watoto kulala hoi, kwa sababu wao kazi yao ni kukusanya pesa, alafu wanawaita Ikulu. Ikulu sio mahali ya kufanyia empowerment sampuli hii ya Ruto na kina Kindiki wake. Ikulu ni mahali kuhakikisha watoto wanapata ajira, kila mtu ajinunulie mkate wake, apelekee wazazi angalau kitu na kulala kwa heshima, na sio kuwa nchi ya waombaji, kwamba unaenda Ikulu ukaombe. Katiba inakataa mambo hayo. Kalonzo nĩwenda ayumbe ma ũlei kũendeea kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatwa mbau nĩ ene nthĩ nĩ kana nzikaĩo syoo isyae matunda. Mheshimiwa Mawathe, nakushukuru pamoja na timu yako kwa kushikilia ground vizuri. Endeleeni kushikilia ground, na sababu ground sasa inasema hawa jamaa atakuwa one term. Na ndio sasa harambee, kama kuna wakati wa harambee wa Kenya, tushike harambee kuondoa umaskini, kuondoa uongozi ambao ni wa kiimla, kuondoa uongozi ambao umemwaga damu ya watoto wetu na hawana hata aibu. Hata wanasema watoto wapigwe risasi mguu. Hiyo ni uongozi aina gani? Ĩseso yĩla yĩendee ya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula, Kalonzo nĩwathuthya amũika maendee kwĩyĩandĩkĩthya nĩ kenda methĩwe na wasya ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo vijana, chukueni kura. Wangapi wako tayari kuchukua kura immediately? This is revolution time in Kenya. This is revolution time in our creative industry. This is a revolution time in our democracy. Kenya cannot afford to be kept behind the rest of the African continent, which are looking forward to a future where we can industrialize this country in real time. Joseph Ithenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩlika maũvoonĩ meũkonya kũtanĩa mũthenya wa alimũ nĩ kana kũu alimũ maitanĩa mũthenya woo, mũtavany'a wa kanisa wa Christ Freedom kũya Kitui na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma Kĩklĩsto Cyrus Mũtũa nĩwakũlya alimũ maikose matambya ma kwĩyumya thayũ kavindanĩ kala mekũmbĩlwa nĩ mathĩna na vandũ vake maikũlasya maũtao. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Alimũ nthĩ yonthe meitanĩa mũthenya woo, mũtavany'a na mwalimũ Cyrus wa kanisa wa Christ Freedom ũla ĩkonanĩ kwa Kalondu va mũsyĩnĩ wa Kitui, na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ nĩwamenda alimũ kwosa vinya na kũlea kũkw'a ngoo ĩvindanĩ yĩla meũkomana na itulumo mawĩanĩ moo, na mũno kũtũmĩa nzĩa sya kwosa maũtao kũmolela mesilya ala aingĩ waweta kana methĩĩtwe maisĩla mawĩsĩlo moo moo na kũtuma mayumya thayũ. Kĩla ndonya kũweta kwa alimũ, nenda ũmwĩa nĩ congratulations, nĩkwĩthĩa twĩthĩĩtwe tũitethya wĩa mũseo, hususan mathayũnĩ ma syana na kũmba syana. Kana kakatw'ĩka engineer, kakatw'ĩka lawyer, kakatw'ĩka ndakĩtalĩ, nithyĩ alimũ twĩthĩĩtwe tũitethya wĩa ũsu. So, happy Teachers Day. Nenda kwasya mwalimũ, ĩw'a wĩ mũtũngĩe mũvea, ona walea kũkwata mũndũ ũkũtũngĩa mũvea, wona kana kendee nesa, ĩtũngĩe mũvea, nĩkwĩthĩa kĩu nĩkyo twĩtĩwe nĩ Ngai kũtethya. Ndũkatate kũlikwa nĩ stress mpaka ũvike vandũ va kwenda kwĩyumya thayũ. Nĩtwĩw'ĩte ngewa sya alimũ moyumya thayũ nũndũ pengine nũnendie wosa loni yongelwa interest na ndwĩsĩ ũndũ ũmĩĩvaa. Pengine syana nĩsinenevie, ndwĩsĩ ũndũ ũsomethya. Kĩla ndonya kũkũ encourage nĩ kũtavya kana matunda ala tũendee ũsyaĩthya kwĩsĩla vala ve syana, Ngai akatwĩva. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũsu, aweta kana alimũ aingĩ methĩĩtwe mayĩsĩla mawĩsĩlo moo mũmakilĩtye na nĩmaĩle kũnengwa wĩkwatyo mbee wa kwosa matambya ma kwĩyumya thayũ. Ũla wamakũlya maendee na kwĩyĩkĩa vinya ĩvindanĩ yĩĩ maendeesye wĩa woo. Ndũkatate kwĩyumya thayũ. Ĩthĩa wĩ strong o mĩtũkĩ. Hali ĩla ũpĩtĩie nĩ ya ĩvinda na nĩkũka ĩvĩtũke, na hali ĩngĩ ĩkyũka, na ũkĩthĩa maũndũ maku nĩ maseo. So alimũ, happy Teachers Day, twĩyĩkĩe vinya, ona twalea ũtũngĩwa mũvea, twĩtũngĩe mũvea, na kwa silikalĩ, tũendee kũũngama na alimũ, twĩkoppress alimũ, tũmende alimũ, twĩmanya kana kĩsomo nĩ backbone ya uchumi na backbone ya maendeeo ma nthĩ yitũ. Mwalimũ mũnyanyae nĩwakwata mbau ũneeni ũsu na kwenda alimũ ĩvindanĩ yĩĩ mayũmbanĩsye kwĩkĩthya mĩtianĩ, kũmbany'a amanyĩw'a ũndũ vaĩlĩte, aimakathĩa kwondũ wa wĩa woo mũseo. Mwalimũ nĩ mũndũ wa maana. No kwĩthĩa kĩla mũndũ w'onthe esĩlaa mokonĩ ma mwalimũ nĩ kana ethĩe mũndũ wĩ kĩtumi katika maisha ano twĩ namo. Kwoou alimũ, ĩw'eni mwĩ apongese mũno vyũ, na mwĩ akwate kw'oko, na mwĩ ende vyũ, no kwĩthĩa mwĩ andũ ma maana. Kĩla kĩngĩ ngũkũlasya nĩ kana ĩla mwalimũ wesĩla mathĩnanĩ, ĩthĩa na nzĩa sya kũmanza ingĩ, ĩndĩ ti sya kwĩyumya thayũ. Ũmanze nzĩa sya kũkwata solution ya thĩna ũla wĩ naw'o, kwĩsĩla kanisanĩ, kwĩsĩla kũvoya, kwĩsĩla kũkwata counseling, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwekala ĩvinda yaasa, no kwĩthĩa thayũ waku nĩ wa vata mũno. Kĩla kĩngĩ ĩvindanĩ yĩĩ twendete kwĩkalĩlya syana sitũ mũtiani, eka tũkethĩwe na kĩthito na kũmenda mũno na kũmaneenya, nĩ kana makevetangane na maũndũ ala mathũku, ala matumaa ona melikya mĩtuonĩ mĩthũku. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũtetheesya wa President William Ruto, Farouk Kibet, nĩwakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũkĩte wa 2027. Farouk aineena avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe kĩlĩonĩ mbunge kya Malava, kaunti ya Kakamega, nĩwakũlya mũvĩa wa ũsakũani na mĩvaka, IEBC, kũthengeesya isese sya kwosa kura kũla kwĩ ene nthĩ nĩ kana kwongela ũtalo wa andũ ala mekwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Mimi nataka kuuliza IEBC, wamefungua nafasi ya registration, lakini wameweka umbali na wananchi. Ukiweka constituency na mtu anatoka kule South Kabras kufika hapa itakuwa ni ngumu. Nataka serikali iweke pesa, ikiwezekana watu wachukulie registration katika mahali wanapigia kura, so that inakuwa rahisi kwa mwananchi, kwa sababu tunataka tuchukue hii kura, tuondoe ukabila hii Kenya. Twĩlika maũvoonĩ meũkonia mathaũ nĩ kana timu kauta sya mũvĩla wa maaũ syĩvo sya imwana na sya eĩtu kuma wodi kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ nĩsiendee na kwĩkonia kana kwonany'a mea ma kwosa ũsindi wa kĩkombe kya mathaũ ma Governor's Cup ala maendee kona syonthe sya kaunti ĩno. Maineena ĩtina wa mathaũ ma ward level, aũngamĩi ma timu ii nĩmaelesya kana mathaũ aa mena ũunĩko mũnene kwĩ amũika na mĩthĩnzĩo ĩla ya ilovia ila meũkwata nĩkũtũmĩka kwaĩlya maũndũ ma mathaũ ndũanĩ. Boni Mũtĩsya nĩevikĩte kw'o. Mathaũ ma mũthya nthĩnĩ wa wadi syonthe syĩ itano sya Matũngũlũ nĩmakũmanya ũtalo mũnene wa amũika kũthaũka mathaũ ma kĩkombe kya ngavana kaunti ya Masakũ. Nthĩnĩ wa wodi ya Tala, eĩtu ma timu wa Katine Starlets maikwatĩwa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma kĩlio mbunge, ala mekwatĩwa kũmanya timu kĩvathũkany'o, ĩvo timu ya Katuanya Queens. Actually, game haikuwa rahisi, but tumeng'ang'ana. I appreciate my players and my fans. Tunawashukuru sana. So, tuko na furaha juu ya the win, na tulikuwa tu, that was not the target. We aimed far, but at least tumetry. So, tumewin the 20,000. Message, mi kama captain, nataka ku say thanks to our governor. Alafu tano tena. Si one time. Tano tena. First of all, I want to thank my fellow teammates for being cooperative. They have cooperated while doing the training. They have did it very good. We want to promise the governor that hatubebi ball, tunacheza ball. Yes. More that we are going up to the county level. Hiyo 1 million tunaibeba. Timu wa mũvĩla wa imwana wa Katuanya Falcons namo mosete ũsindi nthĩnĩ wa mathaũ ala mavĩtie, kana second edition ya mathaũ ma ngavana kaunti ya Masakũ, vaa maendee na ũlũmĩlya kana nĩmethĩwa maũsa ũsindi nthĩnĩ wa mathaũ ma mwaka ũũ. Cha kwanza ni kushukuru gavana wetu, we are the last year champions. Na tunasema si tuliwin 1 million na imetusaidia sana kama club na kama community. Ukiangalia tuliweza ku introduce two teams to the Machakos League, na hiyo ni kwa sababu kulikuwa na hiyo uwezo wa kupata hiyo pesa kutoka kwa gavana. Kwa hivyo tunampongezi gavana wetu kwa hilo jambo. Ukiona venye tumechapa timu hapa, tumejitayarisha kabisa. Kwa hivyo tunakuja hiyo milioni tena. Kwa hivyo timu mjipange tu, lakini si ndio washindi bado. Na ĩndĩ ndyasya kwa andũ onthe ala maũthaũka mũvĩla, athaũki ma timu ĩsu ya Katuanya FC na andũ maitũ, na andũ mena voters card, na andũ mekalaa kũu Matũngũlũ, na nĩ residents ma Matũngũlũ. Na twenda ũ make it clear kana tũyĩsa kwĩtha tũyĩtĩkĩla mũndũ wowote wĩna issues sya athaũki, twĩsĩ na andũ maitũ, na twĩna proof ya ivandĩ me na andũ ma Masakũ, na nĩ voters ma kuma Matũngũlũ sub county. Kwoou ndienda kũthuthya mũika maitũ meyumya kwa wingĩ, na ĩndĩ tũitũngĩa gavana ũvea nũndũ watũnenga ĩvuso yĩĩ, o tũinakya talent sitũ na ũmanya andũ ala athaũki aseo matonya ũsukumwa nĩ county na makathi timu ila nene. Ĩndĩ namo mũika nĩwĩtha wĩkipiwa mbisi, na ndimũthuthya mũno andũ makwa ma Katuanyaa. Katuanyaa FC manya ninyw'ĩ mũsyaiw'e timu ila ingĩ syonthe, na ninyw'ĩ threat kwa timu ila ingĩ syonthe. Kwoou nĩenda ũmũtavya tene, ndawa ya moto ni nini? O ĩngĩ nthĩnĩ wa mathaũ aa mewetwa kana mĩtuo mĩseo ta ĩendee na ũlũlũmĩĩlw'a na vaendee na ĩthĩwa na ndaĩa na ngwatanĩo mbaĩlu katĩkatĩ wa athaũki. Naomba tu venye kama team venye tumemanage ku keep discipline yetu ikiwa juu, hivyo hivyo tuendelee hivyo. Naona kaa hakuna mtu anatumia drugs kwa team, na hiyo ni jambo zuri kabisa kama core values za team. La mwisho, nataka kushukuru our fans na community kwa kujitokeza kutusupport. Tumefurahia sana, na tukienda kwa sub county level, tunaomba tu tuendelee huko, mafans mtufuate, tukiwin million pesa tunakuja tunakula pamoja, tunasomesha watoto pamoja, kila jambo mzuri inakuja Katuanyaa. Standard ya mchezo ya wasichana imeimprove, manake wamekuwa tu wakirandaranda, lakini at least saizi mama amewaleta pamoja kwa huu mchezo wa kandanda. Wachezaji nataka kuwaambia hivi, wajikaze ndio tuweze tukatwaa ushindi katika huu mchezo wa county league ya mama. Mũtongoi mathaũnĩ Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.